Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Saya tidak mau tahu, pokoknya kalau kau tidak bayar hari ini, ibu kau saya sita. Permisi, ini benar rumah Bapak Doer? Iya betul Pak, ada apa lagi nih? Saya dari DC Rupiah Lambat, mau menagih hutang Bapak yang sudah jatuh tempo. Kalau hari ini tidak bayar, ibu Bapak saya sita. Nah, ntar dulu Pak, saya kagak minjem pinjol Pak. Ini foto Bapak kan? Lah iya, itu kan foto saya waktu foto di rumah Toing. Yah, dalah Toing bener-bener dah tega banget sama gua. Nya. Doer, tolong nyawer, doer, doer. Nya gua, nya. Eng, eng. Buset, ngapa wer teriak-teriak aja lu? Kayak tukang perabotan. Pokoknya lu harus tanggung jawab, Ing. Lah emang siapa yang hamil, Wer? Jangan pura-pura bloon lu. Gara-gara lu nyak gua disita sama pinjol. Iya Wer, maafin gue ya. Gue hilap. Di mana-mana mah hilap sekali, Ing. Lah lu berkali-kali. Pokoknya lu harus tanggung jawab, Ing. Tenang aja, Wer. Sebagai lelaki sejati dan gagah berani, gue bakalan tanggung jawab, Wer. Ya udah, tebusnya gue, Ing. Tapi gue kagak ada duit, Wer. Lagi kosong banget ini. Habis rungkat kemarin. Gue gak mau tau, Ing. Pokoknya lu harus tanggung jawab. Gini aja, Wer. Di rumah lu ada barang berharga nggak yang bisa digade? Udah nggak ada barang yang berharga, Ing. Semuanya udah lu gade. Lu punya ATM kagak itu? Punya, Ing. Ya udah, gade ATM lu aja, Wer. Lah, emang bisa, Ing? ATM digade? Ya ilah, Wer. Zaman sekarang mah, apaan juga bisa digade. Ya udah, ayo, Ing. Yang penting nya gua bisa ditebus. Lah ayo, kuy. Yah, Wer. Duitnya masih kurang 1 juta lagi buat nembusnya lu. Terus gimana, Ing? Apa gimana ini ya, Wer? Pokoknya gue pengen nya gue ditebus, Ing. Gue punya Edi, Wer. Gimana kalau kita di FN dulu ini? Nah, ntar kan menang tuh. Biar kita tebusnya lu. Ya, adalah. Kalau kalah gimana, Ing? Nah, udah-udah kan kalah mulu. Udah pasti menang, Wer. Soalnya ada pepatah Cina mengatakan, wasing sing mayong, wasing sing sayong. Ngerti kagak lu artinya, Wer? Lah kagak, Ing. Buset ya. Makanya kalau sekolah duduk di belakang, Wer. Itu artinya selalu ada jalan untuk niat yang baik. Niat kita kan baik, Wer. Nolongin orang tua lu. Ya juga ya, Ing. Niat baik pasti dikasih kemudahan ya, Ing. Nah, itu lu paham. Ya udah kita depo, Ing. Tapi kalau kalah gimana, Ing? Buset dah. Kan tadi udah gue bilang, niat baik pasti dikasih kemudahan. Yakin banget gue menang ini. Ya juga ya, Ing. Ya udah kita depo. Nah, begitu dong. Ayo kita depo. Bukan main dah anak muda zaman sekarang. Taunya depo, gade, dikit-dikit gade, dikit-dikit depo, ujung-ujung ada pinjol. Kagak tahu kali orang tuanya nyari duit apa ke bool-bool. Amit-amit cabang olahraga. Salah. Amit-amit cabang bungin. Salah lagi. Amit-amit cabang bayi. Petir, Ki, petir. Ayo laki, kasih petir, Ki. Sekali aja, Ki. Ayo laki, jangan sampai gue labrak lo, Ki. Ayo laki, kebahagiaan kita adalah petirmu, Ki. Yah, dialah. Habis lagi Wer modalnya. Gua kada juga apa, Ing, kalahkan. Dia, gue nyesel banget, Wer, depo. Ya, dialah. Terus gimana ini, Ing? Nya gua no. Ntar gua nggak ada yang nyebokin. Udah sementara biarin aja di luar nyalu. Ntar juga nyalu dipulangin. Soalnya nyalu makannya banyak, Wer. Pasti kagak sanggup dah desa pinjol ngempanin nyalu. Ya, dialah, nyesel banget gua ngikutin omongan lu, Ing, Ing. Nya. Nya.